Kucing ini mencari tikus untuk dimakan, dan kucing mendapatkan tikusnya. Lalu tikusnya dibersihkan dan sambil memotong bawang, cabai dan daging tikusnya. Dan si kucing ini menghidupkan api untuk memasak daging tikus. Dan akhirnya dagingnya matang juga. Lalu si kucing memakannya sambil minum es teh dan memakan apel sambil membaca buku.